Pini Telhedang Youth Sunday pu katalon along lake arnam chojovelo, lapen dak nelitum amonit sitame talon bomlo, lasi non neli dak nelitum Diphu Sorok Kangtui Church along sitame non pini ke dak talon ponpo, lasi nanglitum halabangso church hem along an sitame nanglitum nanglangdun labangso video along non nanglitum aphan labangso video kecheng pikir along nanglangdunji aphan sitame. Lasi ilitum an ke ingni throk mon, la pipe ko atum an ke thurdet pen arnam aron atum an ang isi. La ilitum an ke ingni he, la kesar pen sa pipe an ke thurdet arnam aron atum an, itum lahenlo, itum ke, itum athai aso lahenlo, itum aron pinpo atum lahenlo, itum aphan nangji atum lahenlo. Itum aphan kalana atum lahenlo. Itum aphan kapatha ang kevan atum lahenlo. Lasi itum arnam aphan kesenget, itum arnam aphan chuning dinga, si di pen chengpo, ang isi ro lahenlo na. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jakong kethenei. Dak number nerkep, birta keme kevan, K Hemsekpi, sang kekep abengkha. Alangli kevang ahut itum amatha pimve pusi ri chardet amet. To, aphrangsi Arnam aphan akero pilo lapen adunthu de, neliphan de kangvai atum ikon borom seme kero parkelo. To, lasi Bible alam chethan nangji aphrang, Arnam pen jakong nangji aphan neli Arnam chorom nang. Sining lapen pirthe kapinchong, melo kachingvai kachisung nangphan chorom lo pu. Hemphu lasi hastro alam chethan nangji aphrang nangphan chorom lo. Karju atum sitame karju pen nang hastro alam an neli aphan kachiring pon thek ajakong pen nangpitha. Lasi Hemphu non apor ne nanglam Than nangji, than nangji aphrang. Karju kethan along ahirjume kelong rapetji aphansi, pen aphansi Arnam penang. Amen. Praise God. Pini lake di, Youth Sunday, di Sunday School lapen osomar lapen riso ejang atum aphan di, itum asomar kebi kethe an aphan sitame pini ilitum aphan di, ilitum Arnam ahirjume kehang pi arni di, la apotsi pini ilitum ke, itum asomar aphan di, anong kepathe lapen partame itum asomar aphan Arnam along ahirjume kehang pi arni di, lasi dak Lonangdengpi 177 along pen itum nangkonang. Osomar atum Hemphu pen kelong madanlo. Latumsi ahirjume binonglo. Di, lasi dak ilitum aphan pulo. Di, lasi osomar atum pini ilitum asomar bihek pen hidung atum an sitame itum ke Arnam pensi kelong adan binong. Di, lasi itum asomar atum aphan ilitum chinghonpik. Di, lasi itum asomar jongsi youth lapen Sunday school atum ave pulote ilitum a-church along sitame Arnam aphan kero sitame ilitum ke di, kosonsi piloma, langdang he nangnang ason. Di, ingsamri ason. Di, kedamtang sitame Sunday youth atum damlaplo, ilitum ke gera kedo sitame sampri nang ason. Di, lasi youth atum lapen Sunday school atum ave pulote itum ke Arnam aphan kero sitame angtong avedet ason. Lapen hem along ta lason. Di, itum asomar jongsi itum along ave pulote, itum hem kedo along sitame itum kosonloma ingsamri. Di, itum pinangso banghini vet ke ilitum kosonloma chingki thekthe. Di, pinangso banghini vet kedo ke ingsamri bonta itum asomar pensi hem aluk do-iji. Lapen mondoli along sitame, gera hem along sitame aluk do-iji. Di, latum pen ajoksi kelun kekan pen ajoksi itum aning paronglo. Di, la apotsi itum asomar ke, latum ke Arnam latum aphan ke chinghonpik. Di, Jisu Khristo ta osomar aphan, di, kosonloma anap do sitame, lapen ter-ang sitame, Arnam ke alamridun chehanglo. Di, lasi pini ilitum sitame itum asomar mesen tahai, langnodak tahai, baluok tahai, thekser tahai, sita ilitum ke methang aso apotsi itum ke ser asonsi chetheklo. Di, chinghondun. Di, nangliso aphan sitame bang nangchokpi nangthengpi sita nangli chinghondun. Lapen neli sitame chinghondun. Di, itum asomar aphan ke ilitum kachinghondun ason athaksi di, itum asomar aphan ke itum ke kepahenodakji. Lapen kosonloma kepathekthedetji, kepalubukji aphan badu ape apo sitame itum ning hanghe. Di, itum asomar aphan ke badu ta ne somar thekser the. Ne somar ke kelun kekan anatthu sitame paphrang ponte. Lasonsi kaike sitame ilitum pamatha. Di, lasi itum asomar aphan ke kaike sitame ilitum chinghonpik. Pima, itum ke Arnam pensi kelong binong. Di, Arnam itum aphan kemesen adan itum aphan kipi binong. Di, la apotsi itum ke Arnam pen kelong adan apotsi itum asomar aphan ke kaike sitame itum gyan keme. Di, itum a-ot adur kepamesenji aphansi anuttin sitame itum bor-ilo. Di, lasi ilitum kabor-i lapen ilitum kachinghon ason thakthaksi riso ejang atum tame, lapen bihek atum, Sunday school atum sitame, latum ta api apo kachinghon ason thakthaksi, methang api apo aphan sitame kaike tame aning parongji aphansi matha nangji. Di, kemesen aphansi klem pon nangkok. Di, lasi bihek atum sita Sunday school pen latum ta kethan abang dolo. Lapusi bihek pen Arnam alun lapen Arnam alam paklong longlo pute mo the-o ding-o apor seta suisedetpo. Dei, lasi itum akachinghon ason athaksi, riso ejang atum sitame lapen par sitame, youth atum lapen osomar atum sitame api apo kachinghon ason athaksi, dei, nanglitum sitame kemesen aphansi klem pon nangpo, matha pon nangpo. Nangli arta kekomchot apot badu amonit seta nangliphan palangret longri. Bonta nangli lam kaningje tame, nangli ot tame, kanghon tame, kekroi tame lapen kangchur anat setame nangli kekroi atum angno arjan chepaklangnon pusi pu. Dei, ladaksi ilitum aphan pulo. Dei, nangli arta kekom pen ajok le bang nangpalangret longri pusi pu. Dei, lasi itum riso ejang atum sitame ilitum arta kavedet pen ajok, nanglitum arta avedet lang apotsi bang nangpalangret lapen bang nangpangchoi lapen bang nangpapinrem long nangnelo. Dei, nanglitum bihek pen sitame nanglipi nanglipo, dei, nanglitum aphan nangkachinghon asonthot le nanglitum aphan lapen ilitum aphan kapinchong Arnam aphan kachinghonlo. Dei, lasi pini ke apor sitame do-olo apotsi lapen kagorom sitame gorompik apotsi neli la-ansi nanglitum angno Arnam alam charli cholo. Karju kethan bangphutin along sitame Arnam ahirjume le kedonang.